borokno at least phalphuru phano sakolom gwnang, din gwnang khaiwi santi khe phalwi abo se rwdi hai se. Borok bobo naio hai se. Kisaswk sal swkang Nandanagar je patimung wngmani, o patimungno twiwi bwswk jora tei saktharmung naharjak, obono chwng silainani bagwino chwng oro jagao je patimung patimani o spot o phai sok phaijak, bwswk jora tei saktharmung naharjak, khoroksa MDC wngwi, Sir Suraj ni bwkhatwi abono no chwng tini saiman lainai. Sir, nwng khoroksa MDC wngwi lukurokni hamjakmung manwi nwng khoroksa MDC wngkha. Hwnkha khe nwng khoroksa MDC wngwi Nandanagar o je patimung patimani, abono twiwi tabuk swk jora, bwswk jora tei nini saktharmung borokno chubachu khlainani bagwi. Puila belaino hambai chini khorang, norok tini oro swmai basa phai kwrwng phaimani bagwi. Ang norokno bo koinani bwswngo, mai kheno nongni news ni bisingtwi chini Tiprasani je sukduk jorao chini kami amchai para para jagao mai kok tunani bagwi norokno bo ang koio. Sinaidi, puila jephuru ang obo khnakha. Ang abo agi bo sakha. Ang aphuru Agartala phai tongmani, ang kaisa samung tei Kalyan Chowmuhani thangwi tongmani. Kalyan Chowmuhani ni thangtwi gari o naite naite no Facebook o Aguli TV channel ang kaisa nukha. Nukmani logi logi no ari mo buphuru ni gothona. Tabukni se gothona, tak sari ni se gothona khna bwlani ang logi logi phirogwi oro ni borok phai phaima lai kheno bongni situation no sai mankha je amhai khaijak kha hinwi. Si aphuru no khna kheno ang belai khe joli thangkha hai se. Tangwi joli kha in the sense, MC ni borok phaiwi khoroksa borok, borokno video phunugwi, a video rok bang bang nabaikha. Bo sadharanto ekjon MC ni driver. Bono sabo permission rwkha je chini oro wanjwi bosong pangthwng, Tiprasa bosongni pangthwng. Mwkhwtwng thai kwthwngno kachirebwi, kadulwi, khitarwi, bo nosto khainwi bono sabo aswk khomta rwkha. Bo sakchana aswk mafia gosika bo. Abono naisik, abono wansugwi se, abono naharwi se ang o step nao actually. Tangwi hindi MC samung kaham khaimano chwng abo kunu badda khaya. Tangwi hindi state government ni borok naharo ek Tripura shrestho Tripura. Kaham kok, belai kaham kok. Development khayani, state no demotification khayani, ang tamo ba aboni against wngna ba. Nandanagar amchai bwskango school o, o jaga o mwkhwtwng phalnai tongo, jam wngo ba amtwi khaio. Thik ase, belai kaham kok. But borokni sukduk no bo nwng kisa buchi di. Para amchai ni phaiwi aichukni 4ta o phaio, taisa horni 9ta o thango, taisa aichukni 4, bono thuna se jora kwrwi. And norok saimano je muya phalnani bwswk jora twi kosto, bolongni muya phaiwi phalpainani. Abo onek kosto hai se je phai phalnai rok borok sio. Aboni baino chwng a kosto no se ang borokno help khaio as my people. Tangwi Tiprasa rok joto leaders rokno bubagra bo chwngno srai srai kok sao, jephuru phano Tiprasa nijini dophani bai bachadi hai se. So abani duty. Ang a dino phaimani, ang a dino kuno pora VIP escort tubui ekdom hao hao police gari tubui phaiya. Ang tamo wngna nangkha as a Tiprasa wngwi ang oro phaio, not as an MDC. Ang MDC hinwi bo phaiya aphuru. Ani Tiprasa rok kosto wngwi tongo, sukduk tongo, borokni solution no tamo khaiman, bongni help khaiman se phaio hai se. Abono twino bui kwbangma controversy khainani chesta khaikha, but no problem, ang kuno dukhu nangya, je khainai khai tongthung. Tang hindi chini dopha bo nijini dophano phano help khainani jaga se chwng politics mang tongsio. Tini jang no sawano, tini nwng khoroksa bukhuk. Nini upore kebo jodi wanjwi nono yak romkha, ang nono sure sawano hai se, nono bui tam sanai, o bwrwini bo tomung sitra wngna ta hinwi bui swkang sagrao. Help khainale duriya koi, bwrwi tomung sitra se nwng judge khaikha hwnkhe, nwng buphuru nini bukhukno je help khainai sala. Kaham dangwi tong, hamya wngwi tong. First thing khaidi bo ani Tiprajwk, bo ani Tiprasa hai se. Tarpore ulo jesmano chwng khailano. Dopha hoda soma chwng aswk kok salaina ble. Chwng tamni bai buini dophani bwskango chwng chikon khe phungna ba. Ei Tiprasa rok nahadi borok tamo, tamo Riyang, tamo Debbarma, tamo Jamatia, tamo Kaipeng, borok tabuk jotono khoroksa tei khoroksa bai kha nango hinwi borok chwng aphuru se bui chwngno aphuru khe chini bukhukjwk hindi auto kanwi phano wngthung, chini chwla khoroksa ba hindi bwkhani twngsa kebo lori maya hai se. Amo bai nango kok sao Agartala keboni buphani jaga ya. Chwng oro jotono khaidi, jotono khaidi, jotono paidi, jotono phaldi, jotono painai, jotono tongnai, tamo baro. Adi norok nukha na the way norokni news ni bisingtwi phano. Bini reaction nai naidi, bwswk je mokol kotor kotor, mane je chini Tiprasa bukung baro nukhono. Bono ang pura bwtharnai, toktharnai, wngnai. Amo ang sakha bole, tini ang nokni channel ni bisingtwi bo sao. Ang bini je chehara ni reaction nugwi, ang 2016 23 August o jephuru Agartala sohoro IPFT rok hinwi jephuru rally khaiwi, bwswk bujak bai khe helmet phatirwi laha tirjak kha, swtwi khogo laha tirjak bai khe, ang abo se muitu mansio. Mane borok chini borokno khe ekdom bunani mang phan thonwi tongo. Tamoni bai phan thona ba? Ang khe sao hai se, borok tongmano phan thon khe tin guna phan thon de hai se, tanglaina khe tanglaina hai se. Pura mentally set khaina di. Ang bagwi ang kong sao, thwinani sai swkang kiri kiriwi ta thwidi. Nwng tini kirikha hwnkhe nwng kirimang thanai. Nwngbo tini youth, ang bai chini buma buphano chwng ma sanai. Ani bo tini chwrai khoroksa tongo. Ang tini ani bwsani bwskango, "E baba, e ma, ama ang kirio, wansa rokno," hwnkhe borok bo kiri thanai hai se. So, a courage chwng ma phurunai. Omo chini ha, chini haoni odhikar tongo, ang o hani bwsa Tiprasa, ang fight khainai nang hwnkhe nwng ma phungnai, you have to, nini courage ma phungnai hai se. And tini courage phunugwi tini joto chini oro tini mwkhwtwng thaikwthwng phalnai, ang bono sai kwlangkha ble. Ke bapari khomota kwrwi je norokno khwna oro nor phainani. Khwna phungo phalbaidi. Jodi no kunu hwnkhe norok ano phone khaidi hinwi borok ano phone khailiya. It means motamoti solve wngkha hinwi ang uansukha. Aboni pore chwng nukha, kwbangma bodolni bisingtwi phailaikha, thanglaikha. Abo to kok kwrwi. Ang borokno ta phaidi bo hinwi saya. Borok phaimani ang chaya bo hinwi saya. Phainani nango. Tobo khe bui, mane, taiha dadi phaikha hwnkhe teibo kaham wngkhu kaham hwnmani kok se. Hwnkhe tini chini kwbangma onyo bodolni phaibo sakha je, bongni bagwi kwbangma khainai. Am hai hwnkhe I will be very much thank you, tam BJP, tam CPM, tam Congress. Mane nini public ni bagwi nini Tiprasa rok bai specially, chini Tiprasa rok oro bisi bangma ba. Chini Tiprasa BJP khai hwnkhe I will be very much happy. Ang khubui tongthoknai. And kokbo sanai hai se, BJP ni amalo ba omtwi phanani amalo Nandanagar o jephuru problem wngmani pore borok a jaga stop khaikha, borokno belai no hambai, ang nijibo sanai hai se. Hambai niji, nijini borok hamwi chana bagwi le ang tamo bai amno oppose khainai ba, ang kuno dino phano oppose khaikha no hai se. Ang abono mayor ni thani bo, tei oroni council ni thani bo ang abono koio je Tiprasa rok kebo Twijuni, kebo Ompini, kebo Tentuni, kebo Omorpurni, kebo Mandaini, kebo Longtrai Valley ni phaiwi mwkhwtwng phalwi tong phaio. Aswk hachal hachalni borokno at least phalphuru phano sakolom gwnang, tin gwnang khaiwi santi khe phalwi abo swrwdi hai se. Borok bobo naio hai se. Borok kuno rang puisa naiya ble, borok segwi, kebno segwi chana phaiya ble. Borok bwswk kosto khai cha. A dino khoroksa bukhukjwk ano samani, Tentini kolojwk. Tentini kolojwk bai chini Ompini ma, khoroksa chini Jamatia takhukni chini bukhukjwk. Maida chakha hinwi swngkha ang bongno. Tamkhe mai chanai. Diponi simi phai achukmani bebakno bokhok kwlang thangbaikha. O gari barona sani yago rang kwrwi. Tam chakha sa, cha cup sa, cream bun kaisa cha khunwi se. Mo bwswk mane khairokjak kok ba mo ani mani soman hai se. Bini bwsa bwtwi rok tongbai, bwsa bwtwi poirno bai no kosto ma khai jao hinwi sao. Ang borokno khairokgwi koi chamung bagwi gari bara rok rihorkha. Abo it doesn't mean ang credit namani ya bole. Ang ani help khaimani se ani Tiprasa no. Tumuno nwngbo tini o problem phaikha, ang nono bo help khainai 100%. Ang nono kok ri sao hai se, nwng channel ni bisingtwi. Any Tiprasa, any Tiprajwk, any bura, sikla, jeswk wngthung, bakhla wngthung, ang borokno help khainai bai, ang bwskango bachaini phainai. Abo no doubt. Abo as an MDC ni phaiglak, as a Tiprasa person ni phainai hai se. Omo simi ya, norok nukha na, university o chini khoroksa bukhukjwk auto o molest khaikha. Sabo swkang khorang tisakha sala, other than YTF. Ang ani Suraj Debbarma credit nai hai se. Other than YTF sabo khorang tisakha. 12 ghonta ni bising arrest wngkha bla borok Samuel Sarkar hinwi. So, omo aphuru chini YTF ni credit diba? No. Omo Tiprasa ni credit. Mane tangwi abo Tiprasa rokno tumuno mane ulta pulta ba rompre sompre khaikhe tabuk Tiprasa ni bachanai bo tongo. Kisa chini society o a feelings tubudi hai se. Je kunu wngkha hwnkhe Tiprasa rok dukh sukh dung tongkha, bujakha, tokjakha, romphrejakha, ba molest khaijakha hwnkhe Tiprasa ni bagwi khoroksa kok sanai tongo. Am hai chini society o courage ma tubunai. Hai khe kirinai chwng. Upcoming generation tongo. Hai khe chwng saving ya bwrwi bwsa rok. Ha? Joro chwng abo baino je kunu jephuru phano, je kunu Agartala sohoro. Kasai jotoni wanjwi bokhor. Gul bazar phano kaile Bortola phano tongthung. Ang hello wngwi thaisa wngwi ani mohai wngwi tongkha hwnkhe chwng joto mas ma khaprwngnai hai tabuk. Because chini Agartala chini hinwi ma swngnai chwng. Amai bubagra sable Agartala chaboni Tiprasani. Obviously Tiprasani hai se ang le proud sao. Mo Tiprasani. It is a land of Tripura. Tei kunu kok kwrwi. Aboni bagwi chwng se mental kaham khe ma uansuknai. Chini upcoming tabukni sikla rokno, tabukni generation, tabuk nini Don Bosco 11, 12, nini Auxilium kwbangma school o pori tongnai rok, tei college, university pori tongnai rok, chwng bongno courage ma rwnai. Chwng auto bo kebo bai jodi no yasi phano hai khe sukakjak kha, chwngno hai khe phano kwbang naikha hwnkhe chini bagwi khoroksa khorang tisanai tongo o Tiprasa bodol. Abo whatever Suraj Debbarma phano wngthung, YTF phano wngthung, but abo amtwi credit naiwi Tiprasa rok tabukle o khorang tisana bai ready tongo hinwi omo se tabuk message pass khaidi hai se. Omo tini sudu Nandanagar ni incident mo tabuk kutung kutung. Tei ek sapta khe kwmai thangnai mo. But guarantee tamo tong? Bwskango Durga Puja phai tongo, nokbar thangwi chanda sanlai glak. Ei, tumra chanda diba 1000, 2000, 3000. Are, phainai mo ang sao tini, beforehand sai rwkha hai se. Mo phaiya hwnkhe ano sai paidi. And baksa baksa video leak yang mano. Omo taisa wngnai. Lama kasui puja chanda sanlai mano. Ang sanai tabuk simno ani my dear brothers and sister of Tiprasa, Agartala tongnai rok. Agartala bara tongwi kebo chanda sanai nono jabardast khe, please give me a call hai se. Ang phainai hai se. Please give me a call. Ang tabukno advance sao hai se. Moha club kale jonini mafia club phang tongthung. 1 teka rang ta di, nwng jodi ri maya hwnkhe. And nwng oro nok bara tongna phai, bwswk kosto khe tong, chwng siwa hai se abo. Agartala o moso se bwswk nini 2500 kg rok sab chalai manai, bwswk kosto khe ma tong. Nijini life settle khainani bagwi buma bupha bai takhuk bukhuk bai kagwi chwng oro dui phati chawi nijini porina bai baksa kwbangma BBMC, MBB college pori tongo. Ang bai ang koinani muchungo ani sikla rok bwkha kwrak wngdi hai se, bwkha kwrak wngwi ta kiri di hai se. Nono bui togwi kwlangthung, kintu justice ni bai chwng chirikhoi kok sanai chwng tongo hai se. Bui tera tong kwrwi, kintu ang le tongo hai se. Ang 100% lukurok ano chongkha, ang poito khaio, kaisa asa borsa nugwi ano chongkha na, bubagra bo amo bai ano chongkha na, ang bai bubagra no ang belai khe ang hambai ma rwo, ang opportunity rwmani bisingtwi ang public bai kwrwngwi, grassroot level o kwrwngwi ang borokni bisingtwi saimani bagwi tini borok ano phaikha hwnkhe norok saka bwswk mane omo tini khub ang ma kha kamma kok. Tini phungo ang oro phaikha, o market o phaikha. Omo sir se ble sini bai chubanai, sir tam tlangnai tlangdi hinse. In free. Nani omo bwswk jora di tongha jana kok. Ehe tlangya tlangya. Ang nongno naina se phaio, bahai wnglaikha hinse ang ma sana mago. Sir omo tlangdi hin, waifal kaisa tlang thani sir. Mui borok chai mano. Bwswk bwkha kaham borok. Why? Because ang borokno help khaimani borok bo ano in return rimaya phano ama phano rwna muchungo. Amo hai chini borok rok aswk kha kaham. So mo hai rokno nwng bai khe hamya hwnwi mano ba, bai khe pogwi mano ba nwng. O maya chwng election time o campaign o kwbangma mankha hai se. Aboni bagwino chwng jara grassroot level bai tongnai rok, borok se mano Tiprasani suk duk rok. Aboni bagwi anytime ang sanani naio in advance, Durga Puja is approaching. If anyone of anybody from club kebo jodi no boss khai tongo, puja chanda no mankhe, please give me a call hai se. Norok phano tabuk nini yago phano number tong hwnkhe, boyani yago phano number tong hwnkhe, please share hai se, no problem. Ma khainai, ma chubanai, chwng thansa ma tongnai hai se. Not politically thansa, but jati thansa hai se. Political thansa ma simi thansa hwnya hai se. Chwng jati bo thansa mangnai. Chwng political thansa, abo wngwi thanai abo. Chwng jephuru chwng nijini jati thansa wngkha, abo haino wng thanai abo. Sir, hwnkhe tei kaisa, nwng FIR khlaiwi hwnwi sarmani, abo khe bwswk jora tei step nahorjakha, abo kisa sinani muchungo ta lukurok. FIR to khaikha chini ang bai ani Sipaijala district ni YTF ni president Bablu Debbarma, NCCPR thangwi chwng FIR lodge khaikha. FIR lodge khaimani bisingo no borok chwngno sao, ekdin ni somoi rwdi. So ekdin means miya lai thangkha. Ekdin lai thangkha, kintu ang nai tongmani ta borok bwswk jora tei abono active hwnwi, but they are not so active. Tini taisa police no phone khaiwi, norok tangno ekdin ni somoi sankha, FIR tangwi lodge wngya, but tangwi register wngya. No, no, chwng tamono register khai tongo hwnwi, haching sarigo register wngmani yagulo no oro police ni kaisa team phaikha, borok team khaiwi borok oro investigation khaina suru khaikha. And aboni bising thank to the police personnel also, borok omono at least positive response rwmani bisingtwi. And mo positive response bo rwnani nangnai, because this matter is very crucial. Mo sentiment ni issue mo, mo sentiment ni issue, tangwi sentiment ni issue mane omo sudu only not only Tiprasa. Mo ekdom tangwi chanai gorib Tiprasa ni bohokno lathi rwmani kwlaimani, omo ekdom sentimentally sujak kok. Hwnkhe sir, patimung bai kwrwngjak je mokol kotor kotor khlaiwi phunugo, lathi rwo, manwi kokhlaiwi rohoro hwnwi chwng nugwi mankha social media o. Abono rwgwi le police rok tamo saktharmung nahorno tabuk swk jora updates rok twrwk tong? Ang aboni twi khe ang bongno thana o kok saliya, aboni twi khe ang direct SP no kok saka, SP West, chini Namit Pathak, ang boni kok saka, SP sahab no, bo naidi. Tumungno omono twi arrest ba omoni twi kunu investigation ba proper action ya hwnkha khe. Khana Jompuijala hati o ani area. Mandai jola, Mandai bazar o, ba Athro Block o, ba nini Dalak bazar, Asrambari, kwbangma Tiprasa bazar tong le na. A jaga o bo wanjwi dophani borok thangwi baniya khalmani nungo chwng nugo. Aphuru jodi no obono joli mano tei khai rwkha hwnkhe aboni sam dai wngnai hinwi ang SP no swngkha. So aboni sai swkang chwng kuno din naiya jati ba jonjati, jati Tiprasani bisingo, wanjwi Tiprasani bisingo chwng clash naiya. Obono solve khainai le police prosason khainai se. Chini torof theke le chwng pura administration thani FIR lodge khaikha, kintu borok FIR lodge khaimani pore bo borokno siring tongkha, abo le bong bepar. And o hani jara big big administration chalogwi tongnai rok, wanjwi dopha phano hwntwi, borok chwngno Tiprasa rokno tamni bai kwlaina hwnmale borok sio je Tiprasani thwi rok bwsak bising thwini abo twi wngbai kha hinwi si borok agini uansugo. Aboni bai kutung kutung khe borok kisa phunugo. Phiya ba chwng omono pogwino thangkha hwnkha khe borok omono tei ulo care khaiya. Norok uansugwi naidi. Omo pura ekdom bokhorgo nai naidi. Borok chwngno o Tiprasa rok bisiya, tara chilachili korbo ek sapta jonno. Tarpore tara ekdom chuboya jaibo gan borok o kok agi bo sao. Aboni bagwi ang le buja chula to tong kwrwi ang le saimaya, kintu ang le SDPO no le ang phone khainai after 1 week hai si, after 1 month bo phone khainai hai si. Kintu khaiya hwnkhe abo bongni dai suja kok tei kung kok kwrwi aro. Belai no hambai sir. Thank you.